لا معبود إلا الله، لا إله إلا الله، لا معبود إلا الله، لا إله إلا الله، لا معبود إلا الله، لا إله إلا الله. Leupah that susah poma meungandong, dari buleuen phôn hingga keudua, ban lahé si nyak aneuk geuwa ngon geucom, geuikat ayôn, geududa gata, ban lahé si nyak aneuk geuwa ngon geucom, geuikat ayôn, geududa gata, ban lahé si nyak aneuk geuwa ngon geucom, geuikat ayôn, geududa gata. لا معبود إلا الله، لا إله إلا الله، لا معبود إلا الله، لا إله إلا الله. Leupah that sayang poma keu geutanyoe, malam ngon uroe gata geujaga, bak sineuk nyamok neuk poma meulet-let, bak sineuk pijét poma meujaga, bak sineuk nyamok neuk poma meulet-let, bak sineuk pijét poma meujaga. لا معبود إلا الله، لا إله إلا الله، لا معبود إلا الله، لا إله إلا الله. Keumang bungöng pih neuk watée ujeuen treun, keumang meususon indah wareuna, han guna taklik neuk talakée amphon, yoh gohlom poma treun dalam kubu. Terima kasih kepada adik kita yang bersama yang ka lheueh geubawakan padé-padé boh kasidah, sehingga ka trok keu bak acara nyang geutanyoe preh-preh, mulai daripada baroesa ka, sehingga ka trok nibak malam nyoe, yaitu dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dibawakan oleh gurée geutanyoe bersama, yaitu Teungku Syukrullah, Teungku Syukrullah dari Pidie Jaya. Beliau ka na u teumpat, sehingga trok keu watée bagi lôn tuan selaku protokol, mulai dari phon sampoe án jinoe, kadang na titik koma nyang hana lôn pakék, narit lôn tuan nyang hana sesuai, nyan mandum nyan lôn tuan lagée meuáh, beurayeuk that. Maka lôn tuan undurkan diri, maka jinoe tatamong dalam acara nyang geutanyoe preh-preh. Dakwah Islamiyah memperingati Maulid Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta doa. Kepada Abu, watée dan teumpat kamoe sediakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kafarati wat talihin, wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atuhus shalihin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fil hadisil ukhra, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin, mak, abu, ayah nyang ulôn tuan muliakan, ban bandum ubena lapisan garisan puja beserta pujoe, saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, di mana Allah bak malam nyang mulia nyoe, Allah mantong neubri dua boh nikmat nyang dapat membahagiakan dunia dan akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Di likot nibak nyan, Allah masih memberikan nikmat yang berupa taufik dan hidayah. Dengan adanya taufik dan hidayah adalah kekuatan dan kemauan bak pribadi-pribadi geutanyoe insan untuk mampu hadir bak malam yang mulia nyoe. Seandainya Allah hana neubri taufik, seandainya Allah hana neubri hidayah, han mungken mak abu takeubah rumoh tajak duek lam eumbon bak malam yang mulia nyoe. Maka kita perlu mensyukuri kepada Allah. Allah masih memberikan nikmatnya hingga kita punya kekuatan dan kemauan untuk hadir mendengar tausiah pada malam yang dimuliakan Allah. Kemudian, salah ma'assalam tameulakée bak Allah beuneupeutrok kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah, yang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'assalam tameulakée bak Allah beuneupeutrok kepada al sahabat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu di teungoh-teungoh kehidupan geutanyoe umat. Abang-abang lôn, para pemuda, mak dan ayah lôn, beutaturi lé geutanyoe bersama siapa itu para ulama. Uroe nyoe geutanyoe hana tapeumulia para ulama, mungkin kita tak mengenal siapa itu ulama. Bak saboh uroe, Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata dunia dan akhirah. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan binasa dan celakalah bagi orang-orang yang mencaci maki para ulama. Ulama mak adalah ureuëng nyang leubeh iéleumé dalam keuhidupan geutanyoe. Ulama adalah ék neupeubleuet mata batén geutanyoe taturi Allah. Tatuoh seumbahyang, tatuoh cara meusuci, tatuoh cara manoe daripada janabah, tatuoh seumbahyang limong boh watée siuroe simalam, taturi teuh rukun, fasé, syarat sebagainya. Berkat adanya guru, maka guru itu adalah ulama dalam kehidupanmu. Tuba liman arafahum, bahagia ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah bagi orang-orang yang mencaci maki para ulama. Maka mak, ureuëng syik lôn, bék tabenci ulama, bék tacaci para ulama. Di gampông nyang mulia nyoe Darussalam na beungéh-beungéh keu teungku? Hana. Di paléh-paléh uleueng beunteueng, bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeukheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheukheun, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng, bak ié leubeueng asai mula. Aneuëk bajeueng asai mula. Nyan, tikan bak ié leubeueng pih. Ka jeuet pakon tapeugah aneuk bajeueng, nyoe lakée meu'ah lôn. Apabila na geutanyoe uroe nyoe tapeugah ulama hana paih, apabila na geutanyoe uroe tacaci ulama, tahujat para ulama, tapeugah ileumé nyang na bak geutanyoe itu ilmu dusta. Mak ngon ayah tanyoe pernah geumeunikah, geumeukawen nak lahé geutanyoe. Nyang peunikah mak tanyoe, nyang peunikah ayah tanyoe gurée-gurée, teungku-teungku. Di teungku nyan hanjeuet keu teungku meunyoe hana jicok ileumé bak ulama. Teuma dikala tapeugah ulama hana beutôi, maka hana beutôi lah aneuk murit ulama. Dikala aneuk murit ulama hana beutôi, nyang peunikah mak ngon ayah tanyoe aneuk murit ulama. Teuma meunyoe ureuëng nyan hana beutôi, hana beutôi lah nikah mak ngon ayah geutanyoe. Teuma dikala hana paih nikah mak ngon ayah, geutanyoe peue aneuk? Aneuk peue? Maka bék coba-coba caci maki para ulama. Leubeh-leubeh lom mak payah neupakoe uroe nyoe nyan pat deuh lôn kalon balai pengajian. Gurée nyang peubeuet aneuk neuh aleh ba. Nyoe bak malam nyoe lôn peuingat keu syedara-syedara lôn, keu ayah-ayah lôn, mak-mak lôn ban bandum. Yang sebenarnya kewajiban mendidik anak bukan para guru-guru, bukan para teungku-teungku. Tapi yang wajéb peubeuet aneuk neuh adalah droeneuh selaku mai dan droeneuh selaku ayah. Teuma meunimbang meungingat nyang jeuet keu ma, nyang jeuet keu yak, la ra'du wa barku, reudôk han geuteupeue kilat leubeh lom. Maka, jak intat aneuk bak didikan agama, nak muphom lé aneuk teuntang ibadah. Nak iteu'oh aneuk pakriban cara seumbahyang. Nak iteu'oh lé aneuk pakriban cara puasa. Nak iteu'oh lé aneuk toh-toh nyang jeuet keu batal wudhu, bagaimana syarat rukun wudhu. Nak iteu'oh lé aneuk, maka peurlu tajak intat aneuk bak gurée aleh ba. Nyang wajéb peubeuet aneuk kon gurée, droeneuh selaku mai dan droeneuh selaku ayah. Nyoe nyang wajéb peubeuet aneuk. Maka tajak intat aneuk bak gurée aleh ba. Teukeudi geucutiek sigoe-goe, teukeudi geupoh sigoe-goe, bék beungéh teuh. Droeneuh na beungéh na, mak? Masa teungku geucutiek nyan na beungéh na. Sabab mak lam gampông dua macam. Na mak teucutiek lé gurée, iwoe iklik aneuk. Ba, tapi geupoh lôn, mak. Pak geupoh. Pagi, mak. Caci mak kalon. Leumpeuet. Pakon geupoh. Lôn ma jeuet u ma apa, lôn deh geupoh. Nyan meunyoe ma paih geucok kayée geutakak sigoe teuk. Pak! Teuingat keu jameun, tanyoe jameun lagée nyan, geupoh lé ma teuh, tapeugah geupoh gurée. Tapi na ma lawét nyoe kon meunan. Iklik aneuk. Ma, teungku geupoh lôn. Pakon geupoh? Hanjeuet keu ma, hai geupoh geupeudong di dapa, dah nyang geuti bak geulinyueng lom, ma lôn teuklik ma. Nyan geukheun laju, "Oh, hai teungku palis." Nyan meunyoe na ma model nyan, yah model nyan di Darussalam, nyan ma ngon nyan, yah nyan meuketurunan ngon Abu Lahab. Karena hana ureuëng nyang hayeue lam donya seulaén gurée aleh ba. Keunan ikheun-kheun lé awak nyoe bak meudike-meudike tu. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lom desya ureuëng meujasa. Lumboi sa hayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peubleuet mata. Lumboi sa hayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peurunoe aleh ba. Nyan, mulai malam nyoe mak bék beungéh-beungéh lé keu gurée aleh ba mak beuh. Inoe lôn boh cuntoh. Hai mak, i teungku saboh balée paleng ubit aneuk miet padub droe, 20 atau 25, 15 droe. Buka. Nyoe binoe balée na aneuk miet 15 droe, 20 droe di lam balée. Nyan aneuk miet nyan mak 20 droe, 20 macam tangkurai. Ka kalon mak nyang peureté duek bak nyoe. Nyan kon ureueng nyan, bodrek. Nyan itong balèe teungoh tapeubeuet, aleh ada baré, aleh u baré, i aleh ciko baré, u, a, i, u, i musu sagoe jih. Teungku, teungku lé, si Andi glik-glik lôn. Boh bèk mayang, bèk kai glik lôn, teungku. Neuhôi lé, pajar geutie neukreh lôn, ha. Hai peue si ledak nyan, kan hai peugah. Meutèe-tèe, meupèe-pèe lé rah geutie, beureutéh geutie. Nyang keujeuet, maka kadang-kadang gurèe roh geupoh sigoe-goe bèk beungèh. Inoe tatanyong keu droen. Iraneuh umi-umi nyang na di Darussalam, na tom neumaneuk sigoe-goe maneuk 10 neuk. Nyang na itanyong jaroe, meurumpok telah segar. Nah, nah, hana, ha? Hana kan? Ah, sigoe-goe na sinyak saboh sinyak. Buka. Peulom ujeuen meuprèt-prèt lagèe meunoe beungoh. Imaén ikeue rumoh, imaén pèt-pèt tanoh. Peue neukheun? Abang, bèk maén ujeuen mamak poh. Sigoe ngon jaroe, dua goe, sigoe neupeugah ngon abah, dua goe ngon abah, lhèe goe ngon abah. Keupeuet goe ngon abah peue ngon jaroe? Aneuk-aneuk droeneuh meungandong keu droeneuh, peulahé keu droeneuh, bi bu keu droeneuh, teupeulak neupoh peue han? Mai kamoe teungku nyang aneuk gob peumeuduek lom. Namphong? Ah, meunyoe meunan bèk beungèh-beungèh keu gurèe aleh. Kata-kata takzim penghormatan yang mulia kepada gurèe geutanyoe bersama, Abu Imum Syik Masjid, kepada Abi selaku pimpinan dayah nyang na bak gampông geutanyoe, kepada alim ulama, gurèe-gurèe banmandum nyang na di seputaran Embang nyang mulia nyoe, kemudian takzim kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, dan seluruh perangkat-perangkat desa, dan seluruh masyarakat nyang ka hadir bak malam nyang mulia nyoe. Terwujud dakwah malam nyoe berkat kekompakan para pemuda dan ureueng tuha. La firara illa biquwwah, la quwwata illa bittihad, la tihada illa bil afiyah. Han akan na kekompakan meunyoe kon dengan kekuatan. Han akan na kekuatan meunyoe kon dengan persatuan. Han akan na persatuan meunyoe kon dengan saling maaf-memaafkan. Terwujud dakwah bak malam nyoe, berkat gampông nyoe hana paké-paké, berkat gampông nyoe hana dawa-dawa. Kon nyoe meunan, mak? Gampông nyoe hana paké-paké, mak, kan? Gampông nyoe hana dawa-dawa, mak, kan? Ah, meuyuh na. Selanjutnya, bil khusus penghormatan kepada moderator sound system. Alhamdulillah, nyan setelan ka mantap. Terima kasih, syukran kasiran. Dan meunyoe neuk istirahat, ka jeuet Teungku hana peue-peue. Ah, sound mantap that. Nah, jangan lupa ingat COVID, ingat masker. Dakwah malam nyoe dalam rangka memperingati Maulidur Rasul. Uroe nyoe mak tanyoe takhanduri pajan mak uroe Hameh baroesa. Ha, tanyoe takhanduri Maulid uroe nyoe adalah tanda wujud syukur kepada Allah. "Usykuruli wala takfurun," kata Allah. Terima geunaséh lé gata kepada lôn dan gata bèk kufur keu lôn, kheun Allah. Peue teuma taterima geunaséh bak Allah, lahir rahmat yang cukup luar biasa. Siapa itu rahmat? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe tamulod karena cinta dan sayang kepada Rasulullah. Ha, bèk lé umi. Payah tamah bacut treuk. Lôn khanduri, sigohlom lôn jak khanduri. Lôn tuan mak jak dari Meureudu. Di teumpat Meureudu. Bak na muka-muka adé kak na. Lôn beudôh idéh meunoe mak poh 3 lewat 15. Poh 3 lewat 15, rab meugreb ka na lôn mak inan bak simpang Peunteut. Trok bak jalan lén paih teungoh geuseumayang meugreb ureueng nyoe, lôn preh ureueng jak tueng lôn. Dari lheueh seumayang meugreb inan bak simpang jalan lén, tamong keunoe, trok keunoe, lheueh pajoh bu, teungoh pajoh bu, ka insya. Nyang dum nam bagah droe. Ka. Nyang peureulèe lôn neuk peugah peue? Lôn hadir keunoe kon keinginan droe, dan lôn hadir keunoe lewat undangan ureueng syik geutanyoe nyang na di sinoe. Sama deungon lôn jak dari Pidie Jaya, habéh watée keudeh keunoe 3:30, 4:30, 5:30, 6:30, 7:30 trok keunoe 4 jeuem. Karena kondisi jalan ideh ramé ureuëng. Nyang peureulée lôn peugah, lôn hadir di Gampông Darussalam sebagai tamu undangan. Meunyoe meunan ureuëng Gampông Darussalam malam nyoe sama-sama tapeupeutimang-timang adab. Mak peutimang adab, ureuëng agam peutimang adab, aneuk muda peutimang adab. Peue teuma adab, meunyoe jamé gohlom iwoe, ureuëng péh jamé hareuem woe. Karena meunyoe awai droeneuh woe, lôn gohlom lôn woe, deuh that gampông nyan hana adab. Na rencana jak woe? Ha, ci beudôh. Ha, peue malam malam nyoe? Senin. Ha, hana meukarat cit kan? Hai, peue meukarat tak nyan hi, peue meukarat lom. Buka awak mata. Nyoe malam nyoe tanyoe duek di sinoe tabuktikan tanda wujud cinta kepada Rasulullah. Walau uroe nyoe masalah maulid di Aceh ada sebagian orang tak boleh maulid, itu bid'ah. Bak malam nyang mulia nyoe ada seorang ulama, Al-Hafidh Syekh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Berikot beliau mengarang 500 boh kitab, beliau tahfidz 200.000 boh hadis. Beliau mendukung maulid, maulid yang ada hasanahnya. Toh maulid nyang na hasanah. Ci deungoe, na roh maulid nyoe. Nyang pertama, bak maulid beuna baca maulid berzanji. Alhamdulillah, ka lheueh meulike beureusa? Ka. Nyang keudua, beuna baca Quran, ka lheueh nyan. Nyang keulhèe, beuna sediakan makanan, ka lheueh beureusa? Aku keulong na tanyoe meurumpok. Nyang keupeuet, beuna erat silaturahmi, kan ka lheueh. Taundang gampông nyoe, taundang gampông jih, keupeue jak pajoh khauri, itu silaturahmi. Nyang keulimong, beuna tausiah untuk memberikan bayangan tentang perjuangan Rasulullah. Begitu susahnya Rasulullah dalam memperjuangkan Islam hingga Islam begitu tegak. Sama dengan na limong boh syarat maulid, itu boleh maulid dikarenakan sunnah hasanah, bukan bid'ah dolalah. Syekh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, 2000 boh hadis gafai mendukung tentang adanya maulid. Uroe nyoe na syekh-syekh soh, ia pai hadis lhèe boh, meunyoe na udép laptop, kai peugah maulid bid'ah. Nyoe teuseurah droeneuh, peue neuikot Syekh Jalal As-Suyuti, peue neuikot syekh nyang apai-apai hadis dua boh. Buka, malam nyoe lôn tanyong, ureuëng gampông nyoe na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Nyang peurtama, meunyoe sayang keu Nabi, bèk ilèe neuwoe, karena dakwah malam nyoe beureukat keulahiran Rasulullah. Keucuali Imam Sinyak nyang ubeut-ubeut, kai klik-klik, nyan jeuet neuwoe, teuh hana ipi, neucuti nyan. Nampak mak? Sama dengan tanyoe mulod cinta keu masalah ureuëng hana mulod, ka keuh hana geumo. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Betul. Apa belum? Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Hai Teungku, na ureuëng gampông kamoe Darussalam, meunyoe mulod idang raya gobnyan ngon kamoe. Tapi gobnyan geuseumayang nyang tan, mulod laju. Hana geuseumayang ka keuh hana, pokok jih mulod. Pakon Teungku neupeugah meunan, Abu Lahab. Nan duri. Pajan meurumpok. Abu Lahab lahé aneuk keumuen na agam, yaitu Rasulullah. Seunang até Abu Lahab lahé Nabi, geupeumeurdeka saboh lamiet. Hingga lam riwayat Abu Lahab malam Senin pré adeuk ku. Abu Lahab hana geutamong Islam, tok seunang até lahé Nabi, geupeumeurdeka lamiet, akhirnya beliau lam riwayat malam Senin hana keunong azeub kubu. Tanyoe ureuëng Islam, ureuëng cinta keu Nabi, ureuëng sayang keu Nabi, takhanduri maulud, nyang hana cit taseumbahyang. Man Teungku, na saban kamoe ngon Abu Lahab, bacut taho. Mat maulud ju. Tampak sama. Meunyoe meunan mak meutuwah ureueng syik lôn, pakon takhanduri maulid? Karena lahir Nabi rahmatan lil alam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lahir Nabi Muhammad jeuet keu rahmat, lat batat kaya batée menjadi nikmat hadirnya Nabi Muhammad. Yang pertama, nikmat lahir Nabi manfaat keu binatang. Di mana sigohlom lahé Nabi binatang hana yum bak pandangan jahiliyah. Di kutika awaknyan hawa keu asoe unta, hawa keu asoe domba, nyan binatang hana diseumbelih. Dicok parang, creuet ikoh asoe fa dipajoh. Begitu meuaniaya binatang. Tapi lheueh lahé Rasulullah, hanjeuet lé ék lanya binatang, kana undang-undang syariat, óh watée hawa keu binatang meusti diseumbelih. Jadi tacok kesimpulan yang pertama, lewat peringati Maulid, geutanyoe masyarakat Darussalam mulai malam nyoe bék lé peugah reman ngon binatang. Bék gara-gara ijak kaméng ipajoh bungong, ka koh poh kaméng. Lawét nyoe teungoh idap keu bungong. Ka jabol, janda bolong. Jamis, janda miskin. Dua uroe teuk na jagat, janda gatai. Nyan cinta that keu bungong, bék pajoh lé kaméng, drop kaméng, ék lanya kaméng, koh-koh geupinyueng kaméng. Hai, hai, hai. Kaméng na akai. Kaméng na akai. Hana, droeneuh na akai. Na, dikalak ureueng na akai lawan ngon ureueng hana akai. Nyang brat hana akai soe? Droeneuh. Sama dengan bék peugah reman ngon kaméng. Hanjeuet ék lanya bina. Lôn teuingat saboh sejarah, sidroe sahabat nyang surah geutanyoe geupuwoe eungkot. Geujok eungkot bak peurumoh, aléh putra lalée peurumoh, eungkot ipajoh lé miong. Beudôh peurumoh geukurong miong lhée uroe lhée malam. Miong teuseubut maté uroe keupeuet, geubeudôh sahabat geujak bak Rasulullah. "Ya Rasul, pakiban sahabat lôn, peurumoh sahabat lôn? Peurumoh lôn, ya Rasul." Geuseuôt Rasulullah, "Pakiban sahabat lôn?" "Peurumoh lôn beungéh keu miong, dikurong lhée uroe lhée malam hana makan minum, hingga miong lôn maté." Maka geuseuôt lé Nabi, "Peurumoh gata asoe nura, pakon menzalimi binatang." Nyan maka jih lôn teupeu tanyoe na kaméng, na kaméng nyoe kan? Leumo na, meunyoe inoe tinggai hana tanyoe, keureugoe tinggai. Leumo kaméng na bak tanyoe, nyan lé geutanyoe bék ék lanya binatang. Hai teungku, itamong lam lampôh lôn, abéh pajoh ata lôn. Drop kaméng ikat. Lheueh ikat bi umpeuen-umpeuen hôi po. Peungumuman, soe po kaméng nyang gadôh jak bak rumoh Kak Munah. Nyang Kak Munah pura-pura kan bibi. Hak trok po kaméng tanyong beugét-gét, nyoe kaméng droeneuh Pak Wa. Nyoe. Pak Wa, lôn hana lôn peusalah kaméng. Kaméng neupeujeuet lé Allah hana akai, teuma lé droeneuh nyang po kaméng na akai ho neuba akai. Ya, nyoe tanyoe nyang po binatang beusadar malam nyoe. Na kaméng, na leumo, na keubeue, neupeuleueh kaméng, neupeuleueh leumo, neupeuleueh keubeue, itamong lam lampôh gob, ipajoh tanaman gob, singoh teutrok thon, cok leumo nyan peubloe, cok kaméng nyan peubloe, cok péng seutur jak u haji. Pane péng jak u haji, péng leumo, leumo ipajoh tanaman gob. Igob trok u haji, itawaf, itanyoe ka lheueh lalée teutap pugong unta tu deh. Peugah lé teungku haji, "Aléh pakon kali nyoe lôn di haji deh sandrong ku." Iba han sandrong ngon péng gob jak u haji. Nyan woe keunoe gampông ngop kupiah haji. U haji, haji ék syeh. Namphong. Namphong. Ya, nyoe mulai malam nyoe bék lé peugah rimang ngon binatang. Nan deungoe mak. Nyang peugah rimang ngon binatang, gobnyan adék bina. Mak ureueng syik lôn, meunyoe meunan, dum binatang hanjeuet tazalimi, apalagi sabe-sabe manusia. Nyoe sabe keudroe-droe bék tapaké lé. Sigohlom lahé Nabi, kehidupan bangsa jahiliyah hidup berfirqah-firqah. Maknanya udeb meukelompok-kelompok. Maka lheueh lahé Nabi mendakwahkan agama yang benar Islam, hingga hanjeuet na lé perpecahan di antara umat, sesuai dengan ayat Al-Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin itu bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe-sabe meuiman, tameugét-gét sabe-sabe meuiman, bék tameupeucah beulah, bék tameupa. Oh, hai, hai. Ho panitia, ci gerak nyoe dulu. Gerak dulu. Keunan biléh nyang mantong gaji. Ya. Ubit Tuhan dulu. Agak dulu. Ha, buka. Oh, agak dulu. Ha. Lheueh lahé Nabi bahwa ngon binatang hana tazalimi, apalagi sabe keudroe, keudroe-droe. Nyoe sabe-sabe manusia bék saléng menzalimi. Lôn tanyong, ureuëng Darussalam na peuke-peuke? Hana. Uroe nyoe taakui ataupun tidak, lam gampông terjadi perpecahan yang cukup luar biasa. Penyebabnya adalah daripada pangkat, harta, dan takhta. Takhta, harta, wanita, penyebab pecah belah lam masyarakat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mak ngon ayah berpulang ke rahmatullah. Mak na neukeubah lampôh sawét, mak na neukeubah kidée, mak na neukeubah lampôh, mak na neukeubah rumoh. Itanyoe na adék aduen teumeulimong, maka bagi harta kadang-kadang rayeuk ureuëng agam lagée lam aturan, ka beungéh teupo inong. Atawa leubeh ka adoe pulang gobnyan peutimang mak lahé ni itulah, sehingga ka beungéh syedara. Kadang-kadang sampai-sampai meutarek-tarek parang bak peutupat lampôh simeté. Hai mak, óh watée maté neulôb lam tanoh, ata neupeutupat teungoh meté nyan na neujulok lam uruek. Meunyoe hana, peue nyang pakai? Nyang keudua, paké lam gampông lôn gara-gara harta leubeh-leubeh lagée nyoe teungoh bagi-bagi eumpeuen lam gampông. Eumpeuen PKH. Nyan teuh hana meurumpok, babah-babah cincu saban ngon igoe cincu sibeuna. Alèh nyan lom péng BLT, watée hana meurumpok BLT, itu si hai bi lah. Ka ibi, ibi, hai ibi keu tan ni, adak hana ibi nyan ka hana deuk na. Nyoe na nyang kheun lom, "Alhamdulillah, selama corona na keu péng BLT." Nyan na rencana hana habéh-habéh corona lé sang. Meuri keunong keunan corona sabab na péng BLT. Malée meulimong dah. Peucah paké ngon syedara lam gampông hana urusan. Nyoe kheueh penyebab neujok bala lé Allah, kenapa kita saling menzalimi. Nyang keudua, peucah beulah lam masyarakat gara-gara takhta. Bak ék keuchik ka meukelompok-kelompok lam gampông, na calon keuchik lhée droe. Nyang sidroe piléh keuchik jih, nyang cék-cék lhée droe keuchik nyan saboh indatu. Tapi neupaké, piléh dewan, piléh dewan neupaké. Na calon DPRK peuet droe, peuet droe tamong keunoe na tim seh. Ban peuet droe maséng-maséng peutheun kandidat droe. Dicupo A peutheun ata droe, dicupo A meurumpok cupo B beungéh muka. Dicupo C meurumpok cupo D beungéh muka. Pakon? Peutheun kandidat droe maséng-maséng. Hai, nyoe uroe nyoe beuteubleuet mata. Dewan-dewan nyang neupeutanggong lé droe jameun, dewan-dewan nyang neupeutheun lé droe namun, mandum uroe nyoe ureuëng nyan ka na lam parlemen gedung DPRK. Mereka semua partai ada di situ, mereka bersenang-senang, mereka bergembira. Uroe nyoe dimeuwa-wa tuboh, dimeujak-jak saboh hotel iéh keurôi, hana beungéh-beungéh awaknyan. Pakon geutanyoe nyang jeuet keu tim seh, trok bak aneuëk cuco tapaké lam gampông, pungo hana puléh-puléh lé. Nyang kheun lom, neuk bèk kajak-jak rumoh nyan pakon, nèk kah ngon nèk jih, kenapa? Ka pungo. Nan deungoe. Adak neupeutheun that, neupaké that nyang droeneuh bagian angkatan udara, ka angkatan udara cit. Ta-EU, ta-EU nyang bak meutokrok, ta bak meutokrok. Nyang keujeuet uroe ha neucok labang, neueu seunang até, neubluk meutokrok. Ka abéh urusan. Nyoe hana meupaké lé gampông, ya Allah, ya Rabbi, bèk lé meunan, nyoe syara lôn, penyebab geujok bala lé Allah. Pakon? Kezaliman yang terjadi di tengah-tengah kehidupan masyarakat. Nyoe uroe nyoe bala neujok lé Allah putra. Putra. Acara hana tapeugah ureueng putra bala geubri lé Allah. Corona. Corona adalah bala, sumbernya adalah dosa. Solusinya sama-sama kita mengakui berdosa kepada Allah dan bertaubat kepada Allah agar Allah jauhkan daripada corona. Itu contoh. Ingat COVID, ingat masker, salah. Ingat COVID, ingat Allah, jangan lupa pakai masker. Nyan baru beutôi. Uroe nyoe sibok lam masyarakat takut corona. Keu corona ya seumayang tan, keu corona ya jak beuet beuet, keu corona ya sogok menyogok lagèe that, keu corona ya lakoe gob peukaru baju. Ya agak-agak keu corona ya rumoh inong janda rak aju. Oke, keu corona ya peulakor le aju-aju lam gampông. Nak lalu kiek sawét nak peulakor. Tapi lôn hana peusalah peulakor. Ingat lôn adanya pelakor gara-gara ada kalkulator. Pelakor perebut laki orang, kalkulator kelakuan laki kotor. Meunyoe hana ureueng nyan pat peulakor droe bak-bak reudeuh. Nyoe lam masyarakat uroe nyoe, keu corona ya seumayang tan, keu corona ya sogok menyogok lagèe that, keu corona ya péng koperasi uet laju-laju. Keu corona ya PSBB pajoh laju-laju. Coba sama-sama kita takut kepada Allah. Allah datangkan bala petaka. Kenapa? Karena kita zalim kepada Allah, karena kita murka kepada Allah, maka Allah kirimkan balanya, tentaranya. Geujok tsunami lé Allah Taala, deuh bak mata, geumpa tarasa, geupeuék ié laôt nampak pada pandangan mata, 200 ribèe sekian nyawöng woe bak Allah dalam hitungan sijeuem. Tapi rakyat Aceh tak sadar. Allah 2016 geubri geumpa Pidie Jaya. Hanya 18 detik gempa, tapi anco bangunan nyang na di Pidie Jaya. Rumoh rhot u tanoh, kidée dua tingkat, tingkat nyang pertama lam tanoh neupeulop lé Allah, tapi kita tak sadar. Akhirnya hari ini Allah datangkan satu tentara Allah yang tak nampak pada pandangan mata, tapi bisa melumpuhkan dunia, yaitu virus wabah corona. Meunyoe nyoe geujok lé Allah, hai tem sadar, bala yang bagaimana lagi Allah turunkan, kita baru sadar kepada Allah. Abang-abang lôn, syedara lôn. Mulai malam nyoe mak, bék lé neumeupaké, bék lé neumeukoh-koh silaturah. Lôn peugah saboh cerita, ék neudeungoe? Ha, boh deungoe ju. Na cerita lam kitab ubit, kitab awak nyoe beuet-beuet, kitab Tanbihul Ghafilin. Masa Malik bin Dinar. Masa Malik bin Dinar na sidroe aneuk muda. Buet aneuk muda nyan tiep uroe tawaf Ka'bah. Hai mak, lôn tanyong bak droeneuh, buet tawaf Ka'bah na göt peue hana? Göt. Aléh tawaf Ka'bah khatam Quran, hana laén buet tawaf Ka'bah, khatam Quran, khatam Quran, tawaf Ka'bah. Akhirnya na sidroe ureueng kaya inan binéh-binéh kota Meukah, bahasa tapeugah geuneuk jak u luwa kota, geuneuk jak u luwa Meukah. Nyan na hareuta hana pat geutitép, sehingga geujaklah bak aneuk muda nyang tawaf Ka'bah karena geukira aneuk muda nyang jujur, akhirnya geupeugah bak aneuk muda nyan, "Wahai anak muda, hareuta lôn, lôn titép bak gata, lôn yakin gata jujur, lôn neuk jak u luwa daerah siat." Gét, kheun aneuk muda nyan. Hingga mak meutuwah singkat cerita, geuwoe ureueng nyoe jak meurantau, aneuk muda nyang tawaf Ka'bah, aneuk muda nyang khatam Quran hana lé, ka meuninggai. Po hareuta ka susah, hareuta gobnyan hana mupat. Akhirnya neujak beuliau bak Malik bin Dinar. Neusampaikan bak Malik bin Dinar, "Peu kheueh na ijak aneuk muda jéh keunoe jak titép hareuta lôn?" Geuseuôt lé Malik bin Dinar, "Hana, pakon tatanyong meunan? Aneuk muda teuseubut ka hana lé, ka meuninggai, hareuta lôn hana lôn tupat." Akhirnya geukheun lé Malik bin Dinar, Wahai anak muda, tajak lé gata bak antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim. Trok keunan gata poh 3 malam bahasa geutanyoe atau poh 2 malam, taseuru nama aneuk muda nyang takeubah harta gata. Geubeudôh lah teungku po harta geujak di antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim. Geuseuru teuk, "Wahai pulan bin pulan." Cukôp leuga geuhôi hana trok roh aneuk muda nyan. Akhirnya geuriwang lom bak Malik bin Dinar, "Ya Malik, ka lôn sampaikan lagèe lôn sampaikan, tapi rupa anak muda tersebut tak pernah nampak." Peue neuseuôt lé Malik bin Dinar, "Meunyoe meunan jak lé gata bak babah Man Buruhut. Trok bak babah Man Buruhut, seubut lé gata nan aneuk muda nyan." Geubeudôh geujak bak babah Man Buruhut, geuseubutlah nama. "Wahai pulan bin pulan," blub deuh aneuk muda. Babah Man Buruhut, ujongnya, puncanya, éh pat lam neuraka. Iteubietlah aneuk muda nyan bak babah Man Buruhut deungon wujud rupa nyang ka angeuh ka itam cukup luar biasa. Teukeujot po harta, "Wahai anak muda, pakon gata lam neuraka, lam donya gata ureueng ibadah, lam donya tatawaf Ka'bah, lam donya takhatam Quran, pakon gata tamong lam neuraka?" Diseuôt lé aneuk muda nyan, "Wahai Abu, lôn memang ahli ibadah, lôn memang lôn tawaf Ka'bah, tapi sangkeng lôn ka leumak bak ibadah, sangkeng lôn ka cinta bak ibadah, lôn tuwoe keu kakak kandong lôn, éh pat di gampông, seulama lôn jak meuranto keunoe binéh Ka'bah, tuwoe lôn keu kak lôn nyang lam gampông idéh, hantom lé lôn jak saweue gobnyan, hantom lé lôn woe gampông jak saweue gobnyan, hingga lôn meuninggai. Nyoe keuh seubab Allah geupeutamong lôn dalam nuraka." Na bahaya, mak. Nyan, aneuk muda nyan diibadah, aneuk muda nyan ditawaf Ka'bah, tapi tamong lam nuraka. Pakon? Kon beungéh keu kak, kon meupaké ngon kak, hantom jak saweue kak, gara-gara leumak lam ibadah, gara-gara lazat dalam ibadah, tapi tuwoe jak saweue syedara, itulah sebab masuk neraka. Peue lom geutanyoe tapaké luar biasa meusilak-silak pinggang lam gampông, meutak-tak parang dan tanyoe pih kon ureueng ibadah. Nyan mak aneuk muda nyan ka meupaké leumak lam ibadah, tuwoe keu syarak tapi tamong dalam nuraka. Maka mak hana pantas dan hana wajar tameupaké deungon keuluwarga, tameupaké deungon syedara. Nyan mulai singoh seutôt ureueng nyang bersangkutan baru taubat. Han geutueng taubat nyang desya deungon manusia tanpa kita minta ampun kepada manusia. Seutôt manusia nyang bersangkutan lakée ampun, cukak neupeumeu'ah lôn. Gara-gara lôn droeneuh cre dua ngon lakoe, gara-gara lôn meunoe, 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 meunoe. Uroe nyoe lôn jak bak droeneuh peuneupoh, peuneutak, peuneutrok, lôn ka geutobat neupeuampon desya lôn. Baru Allah memaafkan kesalahan hamba. Dosa dengan Allah gampang kita taubat, kita beristighfar, berlinang air mata, terbayang dosa yang pernah kita lakukan, menyesal atas dosa yang kita lakukan, kita benci kepada dosa yang kita lakukan, serta mencita-citakan tak mengulangi lagi, Allah mengampunkan dosa. Tapi dosa dengan manusia tak gampang untuk dimaaf. Ingat, sigét-gét manusia nyang mudah memaafkan kesalahan ureueng laén dan sibrôk-brôk manusia nyang han tem peumeu'ah kesalahan gob. Droeneuh mak, meunyo hana tem peumeu'ah salah gob. Droeneuh ayah, meunyo hana tem peumeu'ah salah gob, yakinlah droeneuh juga na salah ngon gob. Paki dikala gob hai peumeu'ah salah droeneuh. Nam phom mak. Ai nam phom. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah Taala tamong syeuruga ureueng nyang memutuskan tali silaturah. Beutiga that taibadah mak han tamong syeuruga. Neumeuratéb ulée-ulée badan-badan meulingiek-lingiek jih han tamong syeuruga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi ngon syara neupaké han tamong syeuruga. Nam phom mak? Muphom mi? Ah, woe lam bak. Umi bèk meukarat hana trép maksiat tu. Insya Allah poh 11 ka lheueh dakwah tanyoe. Ha, bèk panyang-panyang that. Enteuk panyang tapeugah haba meusikrek dan teupeue. Keudéh nyang lé gob, na kajak dakwah, oh, ma han kajak, ka teungku meureudu ubé raya ureueng Kut Umbon. Ha, geupeugah haba geukheun lagu kamoe dok meukhém. Itanyong lé ureueng nyan, "Man na teuingat keupeue geupeugah?" Nyan lé ureueng tuha. Ha, maka beutôi bayangkan. Buka. Mak ureueng syik lôn nyang Tuhan muliakan. Woe lam maksud pembahasan geutanyoe. Nikmat yang pertama lahé Nabi Muhammad adalah manfaat keu binatang dan keu geutanyoe bék saléng menzali. Nyoe nyang keudua keu droeneuh kaum-kaum ureueng inong. Sigohlom lahé Nabi ureueng inong hana hareuga, sigohlom lahé Nabi ureueng inong hana yum, walau yum keureupuk sekalipun. Mantong meuhai yum keureupuk. Tanyoe na geubeuet keureupuk lé ureueng nyoe lé kulét keureupuk, kulét peue kuh, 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 kuh keuh lé. Kuh, kuh sama. Ha, mantong meuhai yum kuh, kuh nyan ngon yum droeneuh. Ureueng inong watée masa jahiliyah, watée lahé bayi inong nyan lagée aneuk lam lingkue nyan. Iteupeue lé jahiliyah aneuk droeneuh inong, ikueh uruek itanom udeb-udeb. Iteupeue lé jahiliyah aneuk droeneuh inong, ipéh bak-bak tembok beumaté. Pakon? Aneuk inong jeuet keu aéb keuluwarga, aneuk inong hanjeuet taba lam peupeurangan, maka dianggap aneuk inong rugoe, itanom udeb u. Hana hareuga ureueng inong masa jahili. Alèh nyan masa jahiliyah meunyoe lakoe ijak ngon peurumoh lakoe idrop, peurumoh ipeurkosa, ipoh ikeue lakoe. Nyoe ban hana yum ureueng inong. Uroe nyoe mak cukôp meuhareuga ureueng inong. Uroe nyoe cukôp meuyum ureueng inong. Geujak deumuho ka jeuet, jeuet keupala nyoe, jeuet keupala jéh, ureueng inong uroe nyoe jeuet keu bidan, ureueng inong jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh, ureueng inong uroe nyoe jeuet lamé geumuhai pakon beureukat Rasulullah. Boh ka, ureueng gampông Darussalam, aneuk dara gampông Darussalam, padum pasaran. Aduh. 20 ju kanan hi. Na daya na awak nyoe. Ya, awak duek likot, na daya na. Meunyoe 20 manyam reubah awak nyan. 20 manyam, simanyam lhèe ju. Maté. Buet lé uroe EU. Ongkoh oi siplôh, ongkoh treun na ibi. Iyum simanyam 3 juta, mam nyang sibak 10 ribèe ék, padum ribèe bak taék nak na 3 juta. Sibayangkan, ék tabloe meuh 20 manyam beureukat taék EU. Meunyoe geusambong-sambong bak u jatah geubloe meuh jeulamé 30 manyam, karab trok langèt ék. Meusayang keu awak nyoe, nyang ba-ba pabrik keuliding pih hadeup dalu. Asai ka lheueh lhôh ka mulai, dong, dong, dong. Nyan watèe jak lheueh lhôh, ôk meuseugot, bajèe rapi, pakèk handset lam geulinyueng Allah. Oh watèe woe seupôt lheueh itôb padé keu daku muka ngon umpang lhok rak saban. Ya. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peugah bak droen, hana jeulamé droen meudit nan meunyoe kon beureukat peujuangan Rasulullah. Maka cinta keu Rasulullah adalah man ahabba syai'a katsura dzikruh. Sibarang kata cinta keu sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Meunyoe droeneuh cinta keu Nabi, beuseuring na tom meuseulaweuet, mak. Ah, inoe tunyok jaroe, mak. Tunyok jaroe, jak keunoe lôn bi hadiah. Ci tunyok jaroe lam kawan kakak-kakak lôn, mak-mak lôn bandum khusus ureueng inong ureueng agam bèk. Ci tunyok jaroe nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 100 goe. Ci, hai Teungku, kah hana kumeuseulaweuet, rek kumeuseulaweuet tika deungon ku. Nak nan deukon pakon deungon, karena hana meutuju seulaweuet droen keu soe. Hai keu Rasulullah memang beuna, tapi droeneuh hana geuturi Rasulullah, maka hai tem até droen meuseulaweuet keu Nabi. Pakon keu lakoe droen watèe neuucap unek-unek cinta di hatimu begitu membara kepada suamimu? Pakon? Karena nampak kebaikan suami, nampak deuh gèt lakoe. Teuneuk lakoe geupuwoe eungkôt, peue nyang droen lakèe, lakèe bajèe barô, bajèe barô geubloe, lakèe bungong, bungong geubloe, hingga seutôt gadôh lam glé bak mita-mita bungong. Nyan cukôp deuh cinta neuh keu lakoe, nyoe bukon kheun lam bak lakoe, "Papa, ya Mama, jangan Papa larang hujan turun kalau langit masih mendung. Jangan Papa larang Mama mencintai Papa selama Papa masih ada." Mangat Tuhan ngon até nakheun, meunyum kan? Pakon deuh kebaikan lah. Tiga-tiga teuh lakoe keuneuk jak peue kheun. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Lom. Tidak lepreh ke mana-mana. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Pakon? Karena cinta, deuh taka. Datangnya cinta sesudah ada tak kenal maka tak cinta, tak cinta maka tak sa. Mungkin sidroe ureueng cinta keu peurumoh gohlom geuturi. Malam pertama geuduek peurumoh ngon lakoe. Ikheun lé lakoe bak peurumoh, "Dek, na lôn abang. Ilôn dek kan sigohlom lôn turi gata, kubra cinta lôn gata." Nyan nyang na lakoe keu meunan neumat bak ulèe, seuuem peuli-peuli. Han mungken cinta meunyoe gohlom meurumpok. Meunyoe meunan pajan cinta teuh keu Rasulullah setelah kita mengenal ihwal kebaikannya Rasulullah. Jaroe geutanyoe, gaki geutanyoe, tuboh geutanyoe, pat asal muasal bak nur Nabi Muhammad. Hana nyoe ban bandum meunyoe kon karena Rasulullah. Umat paling istimewa, umat Nabi Muhammad. Han tamong syurga umat-umat laén, yoh gohlom tamong umat Nabi Muhammad. Nabi nyang teuingat keu umat adalah Nabi Muhammad. Nabi laén geupeuleueh jaroe geukheun bak tanyoe, "Nafsi, nafsi," nyang na teuingat kepada ummati Sayyiduna Habibuna Muhammad. Maka kita berselawat kepada Rasulullah. Kelebihan berselawat yang pertama, kita mendukung Allah memberikan rahmatnya, kesejahteraannya, keampunannya kepada kekasihnya Allah. Siapa? Rasulullah. Di Rasulullah spesial bak Allah. Allah dikala neuhôi nabi laén, "Ya Musa, ya Ibrahim." Tapi watèe trok bak Nabi Muhammad, "Ya Habibal, wahai kekasihku." Nyan nak meutuwah hebat Nabi Muhammad, maka beu le meuseulaweuet. Nan deungoe umi, meunyoe neutem keu mangat mak, lheueh seumayang 20 goe, limong boh watèe 100. Bèk nak kheun mirama hana meujan lheueh suboh hai tem dua. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. 20 goe beudôh peuet lukôm. Nyan bèk neukheun lagèe ureueng beuet hana meujan lheueh. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Panyang. Teungoh neupeusieng eungkôt neumeuseulaweuet. Teungoh na ayôn sinyak neumeuseulaweuet, teungoh neugeumosok neumeuseulaweuet, hana teurasa siuroe simalam dum bak babah geutanyoe ucapan maka mak neujaweueb keudroe deungon até droeneuh, bèk neupeugah droeneuh cinta keu Nabi, meunyoe abah droeneuh mantong tuwoe bak ingat Rasulullah. Sebagaimana jameun watèe ban-ban galak neukeulangkoe, ya Allah ya Karim. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, selalu nampak wajah dirimu, hai kakanda. Alamak, oi, jih hana bu. Ya, watèe jak di mana pun ada bayanganmu, ke mana pun ada bayanganmu, lam lungkiek dapu ada dirimu, duhai Bang Ramlian. Ku menangis, menangisku karena rindu. Ku bersedih, sedihku karena rindu. Aku rindu, rindu padamu ya Muhammad. Nambah? Nyan beulagèe nyan han, meunyoe uroe nyoe na meunyoe ka tabala WA. Oh, dum Allah. Sang-sang hana mangat até Allah meutinggai teuhinoe WA, sijeuem sigoe jamong. Tapi lôn saboh rahmat. Nyang peutama video call hana that lagoe nyoe. Lakèe doa sibeulagèe sabe jaringan bai ék-ék lé. Bah reuloh awak binéh jih, bah göt awak sagoe nyoe. Nak beutôi-beutôi boh lam. Jampo. Ah, mak meutuah. Maka beu le seulaweuet. Nan deungoe umi, pasoe sinyak lam ayôn meuseulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rahmat Allah Panghulée kita Muhammad dan keluarga, dalam sahabat semua rata. Sinyak teungeut lakoe cot bak langét. Nyang uroe nyoe jeuet eu aneuk ma, ya Allah, itu meungeurhot aneuk lam ayun. Eh, mak, gadôh cilet-cilet, ut-ut HP dia. Aneuk, ka éh ju, sintok kuyup droe éh ju. Maka teupeu mamak na buet, na buet. Ah, deuh ut HP, ut lé beutôi lé. Mam nyan Facebook nyan pajan habéh nyan. Ta ut, ta ut, ta peuék lé, habéh peuék beutôi, beutôi, peuék lé, beutôi lé, peuék lé, beutôi lé. Pajan habéh. Aneuk, al-mar'atu madrasatul ula lil walad. Ureueng inong guru pertama bagi a, kalau lôn ka kami ung kana ayo listrik. Lawét nyoe keu ka canggih dumpeue-dumpeue listrik. Ku jameun. Jameun ureueng inong boh sapat lagèe boh sapat Tyson. Cilok cok sagai. Ureueng nyoe serba cilok cok. Buroe jih. Gosokan, gosokan arang. Watèe rot Jumat, pleue-pleue nyan lé. Lam ukeue niko. Iwoe lakoe rot Jumat, ka lheueh gosok bajèe lôn, gohlom ayah arang ka lampôh jih. Makin bantit ayah tenang, mamak punya cara terbaru. Cok bajèe, sulok yue pasoe nyan nyan. Meunyoe peurumoh dua goe badan lôn ka jeuet lah, nyoe peurumoh kerempeng sulok dak taden-den lagèe-lagèe that di jih. Meunaséh bacut jeuet keu gosokan. Nyoe hai. Lawét nyoe pane na lam ka tinggai culok cok, meunyoe jameun jak magun peue buet nyang keujeuet lakoe jameun geujak mantong teutap teuingat peurumoh nyoe bukon. Jaroe, jaroe peurumoh mangat lakoe peujabu. Watèe neumagun jameun neupèh ngon batèe lumpéh, ngon peue neu'ut alat ngon jaroe. Hon tumpok lam beulang, pap lam beulangong. Tuwoe ramah santan. Beudôh ramah santan, watèe ramah santan gatai ulèe, hap neugaro ulèe. Ho rot ikheun ie rot sing, ho ikheun lam beulang, nyang keujeuet lakoe jameun geupeugah meunyoe ma dalih teuma. Nyang keujeuet jameun lakoe beutah, ureueng nyoe tagon bueng ko seumoh, beungoh culok malam singoh idun. Ureueng nyoe serba canggih. Jameun pane meunan kon pruh. Duek bak dapu. Na geumeukawen 15 thon, 15 thon yub-yub apui. Watèe gohlom meukawen hana boneng. Peurumoh jameun dua boh aneuk, hi ya Allah Rabbi, lam seupôt hai tem deuh ni. Lam peunguh hai tem deuh lam seupôt. Ureueng nyoe pane memang kan ka canggih ureueng culok cok. Magun culok cok, tagun ie culok cok, peulupie ie culok cok, peuseu'um ie culok cok, peuta lam blender culok cok, jaéh culok. Maksud lôn culok cok pangén. Pikir lôn, pikir lôn. Para hadirin sidang jamaah dakwah yang ulôn tuan muliakan, walau maksud kita berselawat kepada Rasulullah. Para hadirin sidang jamaah yang tuan muliakan. Malam Jumat peugöt dalaé cong lasah. Tiep malam Jumat peugöt zikir cong lasah. Ci seuôt beujujur. Meulasah Darussalam na udép zikir malam Jumat? Jujur that. Ri, ka paléh lom. Nyang na jamaah Maghrib doa. Putra, ad-dinu biyadil fata. Agama di tangan pemuda. Darussalam akan lagak gampông Darussalam meunyo aneuk muda peduli keu agama. Darussalam akan lagak meunyo aneuk, tukang azan Abusyik. Bila, bila sana umur 70. Teuga tan suboh kon jaga teungeut teulom. As-salatu khairu. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Inan juga kami nampak tu baru. Idon na azan laju, mantap Tuhan. Maghrib, ureueng hana teungeut aneuk muda azan. Allahu Akbar, Allah. Mantap. Lah mantap, nomor dua tu, Bang. Suboh ureueng teungeut irama. Allahu Akbar. Allah. Nyan ulèe nyan tawa, ulèe jih tawa, keu keunan tawa, nyoe seukeulingka nyoe, nyoe ubena raya su ureueng azan, ék han jaga. Anak muda jadi imam mantap. Taraweh 20 rakaat hana teura, pakon anak muda jadi Allahu Akbar. Taraweh, taraweh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyati mak. Amin. Ilikot lagèe su manyét. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ilikot. Amin. Nyang keujeuet meunyoe aneuk muda muphom agama, aneuk muda gampông na yak beuet, aneuk muda na Islam. Dengan ilmu, Islam akan hidup. Allahu Akbar. Ini apa boleh ni, oh? Salah lain. Rahim jalla jalla. Naka. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam. Ya, tarawih anak muda jadi imam. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Mantap, Tuhan. Amin, ikot beuraya. Alaihim waladdallin. Ikot. Amin. Karena makmum pengaruh ngon imum. Meuseu imum syo dari phon, makmum syo cit. Meuseu jeuet dari imum ureueng syo, imum seua. Amin. Amin. Ikot. Amin. Apa? Pengaruh saya pengontrol itu lengkap tu. Enam bom lari pagi, tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani satu dua. Jeuet. Na ikalon maksud tadi jak keunoe gampông Ambang nyoe, Ambang, Ambang. Ambang, na ijak sigoe roma masalah sifat. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Banyak orang mengata. Mulai, mulai, mulai dengar kan mulai jinan. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nyang urusan doa Nabi dalam poh sawit tumpah je. Lanjut iya kan, apa? Sampai dua. Biasa, nipu dia nyoe kata orang. Nan deungoe lé, maaf. Nyoe tanda aneuk muda Ambang cara. Ha cara phok u. Bui raya. Na teumpat lôn dakwah nyoe, nyoe keu iklan nyoe. Na lado sangai tak ijok istilah mana. Lôn kheun peue ka peucerah keh. Tapi alhamdulillah aneuk muda inong phom mam nyoe tinggai inong phom. Jamaah termuliakan. Bèk cok ganti. Nak bungèh, nak bungèh? Oh, mak, kok kai ureueng bungèh. Para hadirin nyang lôn tuan muliakan, woe lam maksud pembahasan geutanyoe. Lahé keu manusia. Ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nyoe tugas geutanyoe lam gampông, peue amar ma'ruf nahi mungkar. Ajak manusia bak keubaikan, tham manusia bak buet mungkar. Maklum ban bandum, nyoe malam nyoe lé dakwah di gampông nyoe, lhèe boh peukara bèk na lé. Nyang peurtama, peujiôh lam gampông mungkar nyang berjudi, nyang sesuatu na tarohan, itu judi. Maén ludo, tinggong-tinggong, judi. Nyoe lam peungan pue. Hana lé nyang ilèe-ilèe, Pak. Lampu mantong, Pak. Maén poli, kon bloe-bloe, kon maén péng-péng, neuku maén push up, judi di. Chip nyoe judi, ka lheueh geukhok lé MPU, haram huköm chip, jual beli chip haram. Teungoh pandemi corona, kafir berhasil mendakwah, kafir berhasil membuat satu program chip. Nyan lam gampông ureueng nyoe maén chip, ya Allah, Pak Geuchik maén chip, tuha peuet maén chip. Ma, akan tu man, saboh rahmat si. Na rahmat, na rahmat mandum. Nyan chip nyan mak saboh nyan persis lagèe tanyoe bloe buntut jameun, Abu. Jameun teupungo deungon buntut, bak ureueng pungo dalam buntut. Hai, hai, hai. Nyoe deh. Deh, kajak, hai, deh. Ai keunoe lé. Ureueng waras, katanyong bak ureueng pungo. Soe brat pungo, ureueng tanyong ureueng pungo. Alèh nyan bak teungku tanyong lom boh buntut. Bak abi tanyong man cara tanyong boh 12. Nyang phôn-phôn bri keu. Nyoe keuh maksud ureueng nyang saboh B 70 ribèe ya. Watèe demo baroesa, demo peraturan nyang peugah di dewan, kon peraturan nyang peugah demo. Nyan bak chip nyan na boh seudeukah lam nyan udah ulong. Ya, ipeugah lé MPU jual beli chip haram apabila kedapatan bu. Geufatwa ka tanggai 6 nyang ka u likot sampoe rohat golai teumeung-teumeung ngon chip. Hana soe razia. Hana soe razia. Kadang-kadang awak razia. Pakon masker ramé-ramé harôh razia, razia masker, razia masker. Razia masker bahaya sabab na corona. Meunyoe chip hana bahaya, pakon? Sabab kabeh pungo na ngerti. Oke, alhamdulillah. Nyoe na pek lagèe na, nyoe na koh na idin. Nyoe nampak pek bak YouTuber dosa. Undangan. Lagèe bunoe trok lôn, alhamdulillah, na soe beutôi. Na teumpat teungku kan, tanyoe ka tapajoh bu, ureueng inong bak dapu geubuka jendela, geucodok HP. Kak geupeutôi. Itu pun dengan abu. Ha manok bak abah jih hiap lom. Alhamdulillah, teungku syukur. Nambong. Buka awak lam mata bubuk kena nama tahu lah. Kirun, bahasa ureueng nyoe geukheun nafza. Narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Deungoe nyang muda-muda lôn atu. Nyang pertama, dan nyang keudua alkohol, toh-toh, bir, Grand Stand, whisky, brandy, double wine, martini. Lagèe na aneuk droe ni Martin. Putih geupeunan sabu-sabu. Nyoe nyang teungoh meurajalela lam gampông tanyoe uroe nyoe. Ubena generasi uroe nyoe ka abéh puek ata nyan mandum. Dan beuneuteupeu lé droe seluruh neugrawa, seluruh nanggrawa nyang na sabu-sabu, subsidi bensin, subsidi dumpeue-dumpeue, subsidi inong-inong, subsidi inong. Trok bak boh 20 ribèe kana. Ajoh, ha kan? Nyang gaséh-gaséh maju, tapi 20 ribèe, 20 sapo, limong teuh, sapo teuh. Tapoh ka tapoh. Ha. Tu inoe teungoh nyoe. Nyan takeunong gata nyan mak nyan malam beungoh plai, meuseu nyoe rugi-rugi kipah nyan dari poh 12 hantom meusuboh, rugi hantom teungoh di. Tidak kepada kamu na, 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 na. Teuka hana sabe lé. Hana. Lôn yakin, alhamdulillah, di Mbang hana. Meunyoe na, rab-rab na. Bukan, deungoe lé nyoe. Nyang bak lem cap kaméng nikotin nyang na bak bakong ijo. Uroe nyoe lem cap kaméng teuh hana péng ngon bloe. Kan na viral video baroesa, video aneuk miet lem cap kaméng. Pakon kah tapi lem cap kaméng, na ipeurasa lé abang-abang. Gara-gara ipeurasa lé abang, lôn meuhawa sabe-sabe, cok lé jamén peuduek bak idong lé. Itu mana tu? Nyang retak-retak nyan. Nyang retak 15 boh 100 nyan. Namanya. Meunyoe beurôh jéh nyang poh bijéh bansa Aceh, PKI. Uroe nyoe sibok tanyoe PKI bangkét, PKI bangkét, PKI bangkét. Sabe, nyang peubloe sabe, nyoe jih leubeh paléh bak PKI. Pakon teungku neukheun kreueh that kuteupeue kèe inoe hana baju peugah. Nyan na panék peugah nampak woe. Taleh bak dawoe ho lagèe bunoe dewo, tejak nyoe. Teupeue nyang intan tu. Hom leukoh hana nyang intan, kan nyang sama tanda nyang poh lewat nyoe. Oh, tak eun tu. Nyan ka pancéng, muphom, hom panitia, muphom, muphom. Watèe lôn dakwah ureueng nyan inan bak meuseujid nyan, keuneuk yue jak, na ya pulai kana budé laki polsek. Nyoe budé ban peuet nak meuna budé manök hana meusan. Pak idang peurampok sagoe nyan. Ha, beuna juga bèk. Oh, sidroe pistol. Ha, sidroe lam. Isyau. Ha, nyan isyau nyan budé rakitan tembak nama. Nyoe nanggroe mak hana ong-ong deh ureueng mak. Droeneuh nyang peugöt acara paki takot itrok awak nyoe untuk yue lam acara ikamoe bak meujak ideh jantong dup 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 dup. Ilôn mak kan sinyak ureueng saboh. Baroe malam-malam phon dakwah. Ilôn dakwah di Krueng Mané di Aceh Tenggara, tepat di Kutacane. Seorang ustaz di Tusuk. Di ureueng pungo lawét nyan pike ka hireuen pakon ureueng pungo teungku mita nyan hai duek awak nyoe sagoe nyoe, duek han deungoe ureueng pungo lawét nyan mutak duek ureueng. Ai, nan deungoe lé, ya. Jamaah. Kembali ke laptop. Mak, apa jalan lumayan ada kat bawah bukan? Mak, lahir Nabi Muhammad, nikmat nyang keudua saat nyoe putra pinah pergaulan bebas, istilah sekarang boleh pacaran. Inong neuh neujaga beugét bék neubi dimeucewek. Gata nyang dara-dara bék tameucewek. Pakon han seulamat deuh. Meunyoe gata buet meucewek watée meusapat dua, pai. Ulôn na jak cok-cok rumoh, na jak cok-cok lé agam nyoe. Hana. Hana. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Neubri, ya Allah, beureukat peurayeuk uroe lahé Nabi droeneuh, ya Allah. Ureueng nyoe meunyoe na jak cok-cok aneuk lé agam. Kana langsong na. Ulôn kadang-kadang tajak cok deungon Honda Raya su nyan, apa Honda? Ka trok Darussalam. Ya, ijak bak rumoh Fitri. Ya, kai Fitri inoe, Fitri langét. Teret. Buka pintu. Waalaikumsalam. Ya Allah, Nyak Samsul lagoe. Peuna nyak? Hana mak, muphom ngon Fitri ka jra pekan. Dari inoe Fitri di manoe-manoe, ék keu Honda. Hai, hana mé dari inoe cit hék, tapi trok keudeh u Rata Sawah, tiga nyan trok keudeh sidang nyan ka rhot di. Ha, mah Honda Warrior nyan beda ngon sila Honda Spurgeon lakoe droen jameun. Honda Spurgeon sila saré Honda. Aneuk agam ikeue, aneuk inong likot, aneuk inong iphang likot. Meunyoe Honda Spurgeon tanteut ulée, ulée aneuk agam, ulée aneuk inong tanteut. Aneuk inong ka manyang likot, manyang. Teuma nyan lagée nyan jalan nyang ureueng-ureueng nyan. Watée irém putra keunoe bak ulée sinong nyan. Bak ulée tigam nyan putra keunoe irém. Man meunyoe nyan mahkota nyan tairém inong bak ulée aneuk agam. Aneuk agam ka lagée Pak kupeudong, peue nyang kawét nyoe kupeudong juang. Han seulamat, han seulamat. Pakon teungku han seulamat? Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah satu Harun. Peubuet Akwar, watée meusapat sidroe inong sidroe agam, dipruh bak keumaluan ureueng agam, dipruh bak kudok ureueng inong. Ureueng inong watée geupeugah haba lé Cut Bang, "Dek, andaikan begini, begitu, begini, begitu." Akhirnya terjadilah perzinaan. Pajan teukeujot watée ka lheueh. Ha, lheueh meuzina ka klik sinang nyan. Hom nyoba, abang jahat. Jawab. Ha. Iseuôt lé tigam nyan, kupeugah. Kupeugah bakat, nyang keuh inong kupakat, ikah, kupeugah. Lok soh aneuk inong peue aneuk agam. Oh, watée lheueh meuzina teukeudi hamil, nyang hamil aneuk inong peue aneuk agam. Nyang jeuet keu malée aneuk inong peue aneuk agam. Nyang bangai ngeut inggi-inggi aneuk inong peue aneuk agam. Carông. Nyang keujeuet, nyan meunyoe ka meusapat dua, teungku kupeugah, selamat berpisah, hai kecilku. Nanti kita berjumpa lagi. Teungku-teungku teusuet jakrong. Aneuk peue, aneuk Iblih hana itu, itu peue. Syekh Barsisah, siribée leubeh aneuk murid ipeulawan. Neupiléh meuzina, neupiléh poh aneuk miet, peue neupiléh minuman. Akhirnya, peue lam tanyoe syekh-syekh nyoe aneuk murid-murid nyang dimang toh lah. Ya, nyang keujeuet bék anggap remeh ngon zina. Abéh neuh, pak neuh. Nyoe ho ka cukak-cukak lôn ka jeuet piôh. Taala. Nyang ka biarkanlah ka, nyang goh bék lé. Nyang keudua, penyebab zina gara-gara pakaian. Muraka, mulai jinoe nyan bajée keutat bék lé tangieng. Siluweue lé jinoe beudôh tataubat, bék lé tapeubuet nyan maksiat. Nyang sedang-sedang saja, nyang sedang-sedang saja. Bék kita ketat that biasa. Aurat ureueng inong dalam seumbahyang jeuet deuh muka ngon likot jaroe. Pertama, putra, ureueng inong di luwa wajéb tôb mandum, nyang na meublek-blek aneuk mata, artinya pendapat kuat mazhab Syafi'i, pendapat Pendapat nyang keudua, mazhab Syafi'i, boleh lagée lam seumayang jeuet deuh muka ngon likot jaroe. Malah pendapat nyang keudua nyoe geukuatkan. Nam phom, nam phom, akai jeuet tanyoe ureuëng inong tôb aurat, tôb beuntuk dan tôb warna. Uroe nyoe warna meutôb, beuntuk gohlom meutôb. Kiban tôb beuntuk, bak cak bék deuh cak. Jilbab lagée malam nyoe neupakée, bék malam nyoe neujak dakwah cukôp saleh neuh, singoh uroe dikeue rumoh meusidroe ata jilbab. Ngon daster. Geutunyok meunan teuteulok utang pék-pék luwa mandum. Nyan ho lakoe peurumoh hai peurumoh bék gara-gara kah tamong nuraka kée. Nyoe ikeue rumoh jilbab tan, ya Allah ya Rabbi, kecuali adak meuka tuha neukat hom pi. Hai meuseue. Takue ka lagée takue, takue manok kalkôm nyan, lai goe-goe. Teungieng lé. Nyan teudak hi ureuëng, mantong hi ureuëng, lagée-lagée malam nyoe ka mantong hi ureuëng nyoe. Nyang bék Teungku, hai Teungku 50 ka umu, nyang 50 dan pi meuikeue rumoh soe ngieng. Melecehkan hukum murtad. Nam phom mak, nam phom mi, nyang cok bajée bék lé, bék lé meucak-cak tuboh bék lé. Bék enteuk ka sengaja jak bloe bajée khamis karet beulah lapan lah. Ah, nyan bajée karet meutuwah nyan peubri. Maksud nyoe lipek-lipek nyoe lagée taloe gitar. Deuh judi meunan-meunan. Nyan lakoe nyang that meulong lôn peugah nyoe. Nyoe ka makhé kupeugah sabab trok keunan beda bajée. Buka tu lagée nyan. Oh, duga. Boh pane awai. Poh teungoh sida. Ilong kupeudeh moto kuwoe keudeh, droeneuh ka meugroe-groe teungeut lapan goe lumpoe, ilong gohlom trok. Ah, nan deungoe lé, mak. Ah, awak basa. Nyoe mak, hai boh nyoe pinah. Lam bahasa mak, lahir Nabi Muhammad rahmatan lil ala, lahir Nabi Muhammad membawakan Islam yang sebenarnya. Alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat kuberikan, kata Allah, dan kuridhakan Islam sebagai agama. Rasulullah neupeusan, nyoe agama tanyoe ka sempurna, perjuangan ka selesai, Allah ka ridha ngon Islam sebagai agama. Meunyoe meunan hai, cok tombak kubah, cok kuda jak ikat bak saboh teumpat. Meunyoe meunan perjuangan ka selesai. Teungoh neupeugah-peugah haba nyan lé Nabi, ubena para sahabat bergembira, ubena para sahabat Islam ka jaya. Lagée tanyoe jameun mak. Geutanyoe nyang tinggai inoe, mak. Lheueh damé Aceh na seunang neuh, mak. Hai umi neuseuôt soe brat seunang lheueh damé ngon gohlom damé. Brat seunang lheueh damé. Ah, soe le neumeuratéb sigohlom damé ngon lheueh le ratéb talakée beukaru lom. Yoh masa karu lakoe neuh poh 8 ka meukuwien di rumoh, seulama karu poh padub woe. Nyan poh 8 ka geukuwien di rumoh saho geujak. Uroe nyoe geuteubiet jak keudè kupi, geuwoe poh 11, poh 12 woe. Lam masa karu teungku imum klik teuh lasah meuapui-apui. Ya Allah. Neubi, ya Allah, beureukat Yasin nyang lôn baca, ya Allah, bèk lé karu, ya Allah, bèk lé tam tueng neumeudeh, ya Allah, kamoe, ya Allah, neubi. Nah, na jeupu dan geukheun. Ah, Azidah. Ah, Bani. Na jeupu geukheun. Lam masa karu. Ya Allah. Ya Allah. Tarék karu. Maka tanyoe seunang lé perdamaian Aceh. Begitu juga para sahabat seunang watée Islam ka jaya. Ternyata na sidroe sahabat Abu Bakar. Abu Bakar neuplueng dari hadapan Rasulullah, neuwoe keudeh u rumoh. Neuklik Abu Bakar di rumoh. Deuh deungoe tangisan Abu Bakar lé para sahabat nyang laén. Neujak para sahabat bak rumoh Abu Bakar. Wahai Abu, Islam ka trok bak puncak, kita perlu bergembira, geuseuôt oleh Abu Bakar. Wahai sahabat-sahabat banmandum, beutateupeue Bah. Gampông mak. Oh, nyan, paham. Nyan meuseudeukah bunoe, neubileueng seudeukah, neujok bak lôn, neubileueng. Ha, dum na seudeukah, neubileueng, neubileueng gampông. Ho roh mak takot lôn peugah nyoe. Nah, dengar. Ho, ho. Pane nyoe? Abu Bakar nyoe. Eh, carong jih ngon droeneuh. Buka. Di kutika Abu Bakar mak meutuwah neuklik, neuplueng Abu Bakar neuwoe keudeh u rumoh. Di kutika Abu Bakar trok u rumoh, neujak para sahabat laén bak Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, pakon neuklik? Islam ka jaya." Geuseuôt lé Abu Bakar, "Beutateupeue lé gata, wahai sahabat-sahabat lôn, terakhir nyang disampaikan lé Rasulullah, tersimpan dua rahasia. Nyang pertama, meunyoe Islam nyoe ka jaya, meunyoe perjuangan nyoe hana payah peujuang, inilah tanda-tanda kita akan bersalam." Akhirnya, ubena para sahabat termenung dan sedih. Hana treb nibak nyan, mak, nyoe neudeungoe beugét, mak, bék lé neuwoe detik-detik wafatnya Rasulullah. Akhirnya, mak meutuwah ureuëng syik lôn, Rasulullah berpidato di masjid. Dalam pidato Nabi neupeugah dua boh ikatan teumpat gata mumat. Nyang pertama Al-Quran, nyang kedua hadis. Nabi neusampaikan, "Wahai sahabat lôn, kepada gata ban bandum, soe na di antara gata nyang teupèh deungon tungkat bak uroe nyoe, lôn siap lôn teurimong tueng balah, gata balah bak tuboh lôn." Neuulang haba nyan lhèe goe lé Rasulullah, hingga hana sahabat meusidroe nyang beudôh. Dudoe, kareuna ka lheueh neuulang-ulang lé Nabi, neubeudôh sidroe sahabat nyang beunama Akasyah, "Ya Rasulullah, demi beudôh, ya Rasul, na teuingat watèe tawoe lam saboh peupeurangan, lôn plueng, lôn neuk tugom gaki droeneuh, wahai Rasulullah, lôn neuk com bak tumèt droeneuh, tapi neucok tungkat neukeuih lôn hingga tungkat nyan keunong bak." Maka Nabi neupeurintahkan bak Bilal, "Bilal, woe lé gata u rumoh, cok tungkat lôn bak Fatimah." Neuplueng Bilal keudeh bak Fatimah, neucok tungkat, neupeuriwang, neujok bak Rasulullah. Tungkat. Ya. Abang, nyoe neupeuriksa dulu. Ketika tungkat na bak jaroe Akasyah, geubeudôh Abu Bakar, geubeudôh sahabat-sahabat sampai Hasan Husein, peue neukheun, "Wahai Akasyah, bèk coba-coba jak tueng balah bak tuboh nyang mulia." Utsman dan Hasan Husein siap teurimong tueng balah, neubalah bak tuboh kamoe, bèk coba-coba sentuh tuboh nyang mulia Rasulullah. Hai sahabat lôn, wahai cucoe lôn, duek lé gata bak saboh teumpat. Maka neuduek sahabat permintaan oleh Akasyah, "Ya Rasulullah, neutulông buka bajèe. Watèe tungkat nyan keunong tuboh lôn, lôn hana bajèe. Neubuka dada, nak keunong tungkat nyoe bak dada droeneuh." Maka Nabi neubuka dada, dikala bak jaroe Akasyah rhot, Akasyah neuplueng, neuwa tuboh Nabi, neukublah, neukeucup dada Rasulullah. Teutak lôn jak tueng balah bak tuboh droeneuh nyang mulia, melainkan satu keinginanku, ya Rasulullah, ingin lôn neuk com tuboh droeneuh, sebagaimana tuboh droeneuh han keunong apui neuraka. Bak rhueng Akasyah, peue neukheun, "Wahai sahabat-sahabat lôn yang ingin berjumpa dengan Akasyah, ngon dengan ahli syurga, berjumpalah dengan Akasyah." Hana treb bak nyan, singkat cerita, mak, Nabi geutanyoe sakét. Sakét Nabi hana keu éh lam tika éh, sakét Nabi sa geutanyoe. Tapi nyang brat demam Nabi pada hari Isnin 12 Rabiul Awal. Bakar bak Bilal, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom hadir keu masjid?" Akhirnya Bilal neuplueng keudeh bak rumoh Nabi. Bilal, Bilal. Bilal. Nyak, nyak, nyak. Apa? Bilal, peugah lé gata siat bak Abu Bakar. Bak Bilal, lôn sakét Bilal, lôn leumah. Yue dong imum suboh nyoe Abu Bakar geulantoe lôn. Maka Bilal bin Rabah neuplueng u masjid mak, neuklik mak, sehingga neupeugah bak Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, amanah daripada Rasulullah. Rasulullah han ék neuteubiet jak u masjid suboh nyoe bak droeneuh." Maka di kutika geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi sakét, di kutika geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi han ék, di kutika pingsan Abu Bakar, maka Abu Bakar ka pingsan. Nabi geutanyoe teungku sakét han ék neubeudôh, tapi Rasulullah neubeudôh, neumat lé dua sahabat, neumat lé Ali dan lé Fadal, neumat Rasulullah neuba u masjid untuk menyelamatkan salat jamaah subuh. Lheueh Nabi, uroe Isnin 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe adalah uroe lahé lôn, dan beutasadari lé geutanyoe ban bandum bahwa uroe nyoe lôn akan berpisah dengan gata untuk selama. Tiba-tiba na ureuëng thok-thok pintoe rumoh Nabi. Maka Nabi neupeugah bak Fatimah, "Fatimah, jak buka pintoe, neuk na jamé." Maka geubeudôh Fatimah neubuka pintoe. Óh lheueh neubuka pintoe lé Tuan Fatimah, di tar tuboh Fatimah, seakan-akan putôh tuleueng ngon tuleueng, seakan-akan leukang asoe ngon tuleueng, rhui bulée tuboh nyang na bak tuboh Fatimah. Geumeutar lôn ya that-that ayah. Maka Nabi neuseuôt, "Aneuk, bék gata teumakot neuk, mandum tanyoe akan meurumpok ngon aneuk muda nyan. Aneuk muda nyan hai neuk nyang peupisah tanyoe ngon donya. Aneuk muda nyan hai neuk nyang peupisah." Neuteupeue lé Fatimah bahwa nyan malaikat Izrail. Fatimah neuklik cukup luar biasa. Ayah, bagaimana Islam nyoe ayah? Pakiban lôn nyoe selaku aneuk ayah? Geuteupeue lé Nabi, "Aneuk lôn Fatimah, bék gata bersedih. Insya Allah, Ramadan yang akan datang kita akan berjumpa." Neubi saleuem lé malaikat, neuseuôt saleuem lé Rasulullah, "Wahai Muhammad, lôn hadir keunoe lôn jak jemput gata ateueh idin Allah." Nabi neuseuôt, "Siap." Geukheun lé malaikat Izrail, "Muhammad na idin, meunyoe memang nyoe panggilan daripada Allah lôn." Nabi mak keuneuk hadapi keumatian, Nabi keuneuk hadapi wafat, Nabi keuneuk hadapi sakratul maut. Masih mengatakan, "Hiraukan umatmu, takkan sebelum umatmu masuk syurga." Akhirnya Nabi tanyong, "Izrail, Jibril ho?" Akhirnya trok Jibril neuduek blah uneuen Nabi. Neupandang lé Jibril, air mata Rasulullah berlinang membasahi pipinya Rasulullah. "Apakah dirimu masih mencintai dunia?" Nabi menjawab, "Jibril, ie mata lôn roh Jibril kon keuh ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn roh Jibril kon keuh ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Akan teutapi Jibril, ie mata meupisah ngon umat. Pakikeuh keuhidupan umat lôn Jibril?" Nabi cinta keu geutanyoe mak. Tanda Nabi sayang keu geutanyoe mak, keuneuk wafeuet Nabi bak babah umat. Keuneuk woe bak Allah, keuneuk meuhadap Allah, masih Rasulullah mengingat umat. Coba, óh na cinta tanyoe kepada Rasulullah. Akhirnya mak meutuah, bacut demi bacut demi bacut, maka di kutika ruh Rasulullah trok bak dada Rasulullah. Jibril nyang meunokan neukalon ucong muka Nabi, neupaleng wajah Jibril, neutanyong lé Nabi, "Jibril, pakon tabah muka Jibril?" "Gob lôn kalon wajah gata Muhammad." Neuseuôt lé Nabi, "Jibril, hana sakét laén lam donya Jibril, paleng sakét sakratul maut." Nabi mengatakan sakét sakratul maut. Akhirnya singkat cerita, Nabi neuwoe bak Allah pada hari Isnin 12 Rabiul Awal. Dimakamkan jasadnya Rasulullah, ada dua pendapat. Na nyang peugah uroe Rabu, na nyang peugah malam Rabu. Pakon meuiseuk hingga 2 uroe? Jawaban, balikan ke Mekah, kan Nabi Muhammad dasar penduduk Mekah. Kheun ureuëng Madinah hanjeuet, lôn duek seuôt Siti Aisyah. Rasulullah keuh makam Rasulullah. Nyang keujeuet mak, meunyoe na neujak umrah, na neujak haji, nyang kubu Nabi, nyang keuh nyan kama rumoh Nabi. Nyang keudua, penyebab treb seumiyueb Nabi, duek rapat para-para sahabat, hana musoe taangkat keu khalifah nyang pertama. Di kutika beungoh baroe Nabi han ék neuteubiet jak seumayang suboh, yang menjadi imam adalah Abu Bakar. Itulah satu isyarat bahwa di kutika Nabi hana lé, yang menjadi khalifah yang pertama Abu Bakar. Umi, Rasulullah sudah tiada. Agama yang Rasulullah perjuangkan dititipkan pada sahabat. tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga uroe nyoe Islam berada bak ulama-ulama akhir zaman. Hadis Rasulullah ka trok tentang Islam. Kata Rasulullah, hana lé kekal Islam kecuali tinggal nama Islam, tidak ada lagi Quran kecuali yang ada bentuk-bentuk Quran. Peue makna tentang hukum Islam? Mereka mengaku dirinya Islam, tapi mereka lupa kepada salat. Mereka mengaku dirinya Islam, tapi mereka lupa untuk menuntut ilmu agama merupakan kewajiban. Uroe nyoe Teungku yang muda-muda, di saat hadir pernikahan, geuyue baca Fatihah lé Teungku Imum kadang-kadang hanjeuet. Nyan baroesa watée razia masker, na ipeugét video. Hat ikheun mak hana habéh-habéh mak. Coba mak bayangkan, coba abu lôn bayangkan, bagaimana udeb generasi uroe nyoe. Nyoe bak malam nyoe ho ka abang-abang lôn nyang mulai baroe neugotong royong bak neupreh lôn peugét dakwah, neusewa sound system, neupeugét panggong, neusewa panggong, meujuta abéh péng. Hana manfaat acara droeneuh. Meunyoe droeneuh hana perubahan lam kehidupan. 10 jaroe ateueh ulée lôn mohon lôn gadée bak abang-abang lôn nyang na di Gampông Darussalam, nyoe pat meulasah keu droeneuh para pemuda, bahwa aneuk muda wajéb jak beuet neuba keureutah nyan bak Pak Geuchik, geuteken lé Geuchik tuha peuet tuha lapan. Aneuk muda nyang hana jak beuet. Nyang keudua, ubena aneuk muda lam gampông boikot aneuk muda nyan nyang hana jak beuet. Nyoe Teungku hana peugah lagée nyan dosa. Uroe nyoe agama bak ureuëng droe aneuk muda harapan. Meunyoe ureuëng droe neuboh-boh umu, neusia-siakan umu uroe nyoe pakiban agama Allah. Tapi lam gampông, regenerasi jauh daripada agama. Coba bayangkan 10 thon, 20 thon ke depan, uroe nyoe aneuk muda gampông, bagaimana rakyat generasi ke depan? Siapa yang menyelamatkan Islam khususnya? Peusan lôn peutreun bak aneuk droe, keubah bak generasi-generasi iyup geutanyoe, generasi nyang tem selamatkan agama Allah. Yang kedua, Islam. Baca Quran. Baroesa mak 2017, di saat para caleg-caleg, calon legislatif, dewan DPRK, DPRA, DPD dan sebagainya. Paham? Cuba bayangkan cit teuh aneuk muda tanyoe beusapat peuék cong lasa. Beurapa ka gata adoe-adoe lôn nyang inong-inong ho droeneuh mak-mak lôn. Óh watée neupeukawen aneuk, bék neutanyong bak aneuk neuh, "Mak, lôn neupeukawen ngon bang pulan." Bék neutanyong pat ikeurija. Droeneuh nyang na lam ulée satu umpeuen teungku tok. Sabab mak, han teurujud rumah tangga nyang sakinah, mawaddah, warahmah tanpa didikan agama. Muliakan seseorang tidak mesti dengan pangkat, tidak mesti dengan jabatan. Malam nyoe Teungku Syukurullah trok keunoe hana pangkat. Nyang Pidie Jaya nyan kon pangkat na. Pidie Jaya nyan Pidie Jaya. Betul panyai Pidie Jaya nyan S padu Pidie Jaya nyan. Nyoe hi tinggi-tinggi, tapi S2 hana kupi boh, mana ya lu? S2, SD, SMP, pada boh mari. Nyang likot nyan payah boh DRS na. Dia motivasi jak beuet nak nyajuk aneuk jak beuet. Ramé mak ureueng gampông nyoe dayah. Ramé, na 50 droe. Idih meunyoe na sideuh lagèe-lagèe malam nyoe sideuh ju meunyoe na. Inong, adak han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku. Balek, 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 balek. Hai, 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 hai. Droeneuh mak na meunyeusal neuh jameun hana neujak beuet. Droen na neujak beuet jameun di Samalanga. Nyang muda-muda droen na neujak beuet di Kuta Krueng. Oh, buka. Meunyoe na neujak beuet jameun kira-kira malam nyoe soe po peurumoh droeneuh? Peurumoh teuh, gara-gara hana neujak beuet soe po peurumoh, bèk neuseuôt, karu. Jameun ka na neulakèe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, Nabi, ya Allah." Neubi lakoe lôn nyang jeuet keu imum lam udép lôn. Aci neupike keu droen seulama neumeukawen awak nyoe ka saboh Chevrolet neubi lé Allah, padum goe na geudoe imum lakoe nyoe. Sebelum anda mengharapkan hadirnya orang saleh, persiapkan diri anda menjadi perempuan yang solehah. Sebelum anda mendambakan seorang imam, persiapkan dirimu menjadi makmum, baru hadirnya imam. Jak jok beuet aneuk mak, bèk peugah awak jak beuet hana masa depan, itu salah. Watèe Allah keuneuk peumulia, adak teungku jeuet si keu dewan. DPRA, Abi Nasruddin Jidie pernah jeuet keu DPRK Bireuen, balah keu pat ketua DPRK. Tolong aneuk Abu Tu lam laéh Tu Khaidar, pat DPRA, Teungku Mustafa Tangse di DPRA. Tolong pelawak Teungku Haji Uma, DPD. Rafli, tukang kheun lagu, lewat. Bupati kamoe Pidie Jaya Teungku Haji Ayub Abbas, hana S, sapeue-sapeue S tambah ujong. Ka dua goe geuduek bupati. Lheueh uroe nyan ka meunang lé lom. Watèe S1 paléng tiga ijak, angkeu oh na, angkeu keudè kupi nyan hidup. Peubuet aré nyan. Meuilong ya hana S masa boh nyan ka kujak. Kampok. Nyak jok. Beumeulala eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut, sikula beuna. Beucut-cut sikula beuna akhirat tatuntut, jak sikula bèk peungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut, jangan hafai. Tajak sikula tok-tok hana tajak beuet. Tanya tapi kado peungeut-peungeut gob. Meunyoe tajak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob. Sabe Ha, jak beuet. Tengok. Peugah awak jak beuet hana masa depan. Lôn mak Aceh karab abéh lôn jak. Nyang gohlom lôn jak trok u Trumon. Meunyoe keudeh Takengon trok u timu Kuala Simpang mak ka abéh lôn jak. Trok keunoe lam-lam kubu keunoe lôn jak. Baroe jih watèe Teungku Dahik lôn deungoe-deungoe dakwah Teungku Wahid bak kaset, geupeugah-peugah lé Teungku Wahid lam kubu. Uroe nyoe droe-droe keu lam kubu. Kamoe ka lôn jak lam kubu, kamoe teubiet lam. Lam Teuba masa boh nyan pakon beureukat daripada beuet. Lôn mak ingat that nyoe lôn peugah peungalaman. Syukur tamat nyoe hai jak bak man bak SMA. Lôn kheun, "Bu, lôn reuncana lôn jak beuet." Ingat that lôn. Hai lé, lheueh SMA ka na ijazah. Nyan jak beuet laju teukeudi lheueh meukawen deungon hana-hana peukeurjaan, icok ijazah nyan, ijak keureuja. Peulaén jeuet peusuruh, peusuruh bah. Teubayang gobnyan ureueng jak beuet deuk. Ka thon nyan, ya Allah, teukuloh droe bak kaca, ya Allah, lôn ka aneuk doyok, pakon hi doyok, ya Allah. Habis meunan peugah. Kok brat jih wai peuet lingga, lôn telepon u gampông bak mak ngon ayah. Mak, ayah, lôn hana lôn jak beuet lé, lôn neuk woe u gampông, neubuka keudè, lôn meukat-meukat eungkôt, ka na ipangwa lé ureueng meukat eungkôt. Geukheun lé ayah lôn jeuet kawoe u gampông, syarat bèk kawoe u rumoh lôn, kamita ma keu laén, kamita ayah keu laén. Bak kupike mita ma ngon ayah nyan, rupa mita nak lé mita ma, saboh treuk jeuet mita. Nyan mak ngon ayah lôn. Guna awak teuingat lé mita ma ngon ayah, guna awak teuingat lé mita ma ngon ayah. Bak lôn beutôi-beutôi nyan lôn glah peuet, akhé lôn glah peuet lôn ata lôn bak musala lôn gampông Geudong Pasé Meunasah Manyang. Ha, teuingat lôn. Nyan geukheun lé beuliau keunoe lé. Na gurèe. Malam nyoe inoe lheueh trön beuet poh 10 na meunoe dike bak balè binéh blang. Lôn gampông, jak sikula SMP, lôn jeuet keu syeh dike bak balè gampông. Meurunoe dike, lôn peutamong irama-irama nyang na gampông lam kawan ureueng nyoe gurèe-gurèe nyan. Akhirnya malam nyan lôn geuboh keu syeh dike. Watèe saat lôn ka jeuet keu syeh dike dayah, lôn jak-jak masa boh nyan jak meudike, alhamdulillah cukup mangat. Uma, teuwéh jeuet keu teungku nyang teuh lôn. Alhamdulillah, mak lôn, lôn meurukok hana, ék lôn keubah péng seulama lôn duek syeh dike, ék lôn bloe Honda keudroe. Akhirnya lôn bangga. Teujawab jawaban nyang na lam kitab Ta'lim. Alhamdulillah, bacut, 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 hingga lôn turi gurèe lôn, Teungku Faisal Hadi, lôn seutôt-seutôt gobnyan jak dakwah, hingga lôn jeuet lôn dakwah 2015. Peurtama thôn lôn dakwah, hingga uroe nyoe, alhamdulillah, mak. Moto ka na lôn ék, walaupun moto brôk, tapi golom kira brôk. Meukawen ka lheueh, ma aneuk miet ka na, sinyak ka na, rumoh ka na, biôh, walaupun ubé lé ulée, ya. Aku pun raya-raya tem jak beuet meurumpok deungon ba, alhamdulillah, lawai lôn. Walaupun jak ngon moto, udah nyok tajum na empat moto. At-takabur ala mutakabir, sedekah embong di ateueh ureueng embong sedekah. Apa moto lôn jak kiban, alhamdulillah, saya keluarga lôn, lawai lôn, kan. Ya, mandum jawaban hana péng. Hana péng ngon bloe jeulaih. Tapi meunyoe ka na ileumèe, jalan-jalan jeulamé na keudroe. Pulang meuseue teungku. Kan teungku watèe ka ureueng 30 neuk neuri. Nyan ka jak woe ju seulangké bubom ma. Watèe nyoe kamoe trok dari gampông Pulan, Peunteut, keuneuk trok keunoe Darussalam, kamoe ingin nak pot bungong ngon gampông nyoe. 30 neuk, 30 manyang, dari Peunteut baru sini tak ingat. Ajak woe ju. Nyang geulantoe hana utem. Muhasé tu. Uroe nyoe neujak sikula, neubayangkan nyoe dunia lagèe nyoe, lagèe nyoe, hana peue neupeuturot Teungku. Peuturot hawa nafsu, Teungku han habéh-habéh. Peureuséh lagèe tameubileueng angka. 6 sampoe 100 han putôh-putôh Teungku, an kiamat donya. Na gaji hawa beujeuet keu guru, 'oh watèe jeuet keu guru, teuma ka hawa laén lom han putôh-putôh Teungku. Nyoe kan, adak droe sendiri kan lagèe nyan, cuma kan, hana bungong model nyoe, hawa beuna jih. Nyoe kan, kan jih hana bucok droe, bungong beuna. Nak neutreun tiga-tiga gedong-gedong, pernah bedah, peue gedong, pernah bedah. Pot bungong. Pot bungong, watèe siram peutreun, pot bungong geudeh siram. Lheueh siram, lheueh bak sat, ié èk leumo meutek-tek, meutek-tek bak rumoh sampoe trok dalam. Beudôh seumayang, pandai ié seumayang, ié pot bungong seumayang. Boleh deungon peubuet teupeupah ngon lah nyan. Nyan mak meutuah ureueng syik lôn nyang Tuhan muliakan. Meunyoe meunan mak, bèk tabayangkan lé geutanyoe sang sadis. Riwayat Hakim meurumpok lam kitab Nasaihul Ibad, karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Peue neupeugah? Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allah, ilmu donya dikuasai, ilmu dunia hebat. Ilmu kedokteran, ilmu peternakan, ilmu pertanian, dumpeue ilmu dikuasai. Keujeuet mak, droeneuh na beuet inoe mak. Uroe peue malam? Uroe. Jam 11. Bak meuseujid, peunoh meuseujid. Ulah-ulah, ha? Di luwa meuseujid, ha? Lam meuseujid soh. Ai mak, ya alfa rakaatin. Leubeh rayeuk pahala daripada seumayang sunat 1000 rakaat. Maka Nabi pernah neupeugah bak sahabat, "Ya sahabat, duek lé gata saboh saah bak majeulis leubeh gét bak gata." Sahabat, "Ya Rasulullah, soe gét ngon Quran?" "La yanfa'ul Quran illa bil ilmi." Hana manfaat baca Quran meunyo hana ilmu. Maka Nabi neupeugah, taduek bak majeulis siat leubeh rayeuk pahala daripada péng. Paleng ubit sidroe-droe 20, 1000 droe 20 ju. Jak beuet na payah ba péng 20 juta, padum cit 2000. Itong ku meukuboh-kuboh ié babah lagèe meubeuet. Tuboh tanyoe sakét dua, na sakét rohani, na kolesterol. Jak bak dokto, ungkoh pareksa seureutoh. Geuculok nyan lam geulinyueng geupeuduek bum bum. Abéh watèe meuubat 15 menit siteungoh jeuem. Tabeudôh siminggu sigoe taék beuet bak meuseujid, tapeuubat sakét rohani, sakét hasut, iri, dengki, hana taturi Allah, geupeuubat lé gurèe, meukuboh-kuboh ié babah lam céléng 2000. Nyang peugah lam teungku kan ikhlas geuh nyoe. Ikhlas geuh abi langèt. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Abi neuwoe u rumoh, pakon? Neujak azan sinyak lôn. Mangkah neujak azan kon abi beureukat bak droeneuh. Ha, beudôh abi manoe-manoe peudeh honda jak bak aneuk droen jak azan. Lheueh geuazan lé abi, Allahu Akbar. Bak ayah, kheun lé ayah, "Alhamdulillah abi, terima kasih that-that. Semoga aneuk lôn abi keu rayeuk bijak beuet beumalem lagèe droeneuh." Mat jaroe abi cong, "Mah, mah, terima." Ah, na kriet ureueng gampông nyoe. Oh, alhamdulillah, na kriet. Jumlah sedekah dari jamaah Gampông Darussalam pendengar dakwah. Lé lom. Tanda kriet. Dua nyang keujeuet umi, peureulèe mak jak beuet, peureulèe jak beuet. Neujak hai teungku, ilôn ka han kuat beuet. Watèe lôn jak beuet hana mangat ngon gurèe kamoe, teuh uroe meujak u glé hék deungon gurèe seumeubeuet teungeut, bah peuteungeut lé. Adak teungeut meurumpok pahala. Ha, oh, deungoe keunoe. Droeneuh teuh meuninggai mak neuh. Meuninggai mak neuh khauri thon, watèe neuh khauri thon neuh ureueng gampông yue samadiyah 20 droe. Nyoe bukon. Lheueh yue samadiyah, teunyata watèe samadiyah nyang na jaga 18 droe, dua droe teungeut. Samadiyah, na neupeubeda asoe amplop ureueng teungeut, ureueng teungeut. Ah, berarti pahala saban nyoe meurumpok. Idroe Nabi neuseumeubeuet adak teungoh na buah. Meusé geubeudôh teuh salama, peue teukeujot. Geujak. Adak teungeut meurumpok pahala. Teuh neujak minggu keu neuba kasoe-kasoe. Nyoe hai. Asa ék beuet teungeut, nyoe bak keudè kopi hana teungeut, bak prong abah hana teungeut, asa ék beuet dekat. Bah teungeut, adak teungeut, ék na neudeungoe. Apabila idza ja'al mautu talibul ilmi, apabila datang kematian kepada si talib ilmu, di mana ia beuet nyan sapat dengan Rasulullah, satu derajat dengan anbiya dalam syurga. Nyoe mak diharapkan. Maka umi ureueng syik lôn sekalian, peureulèe tajak beuet. Karena nyang tapuwoe akhirat mak tiga macam. Putra, nyang keudua ileumèe manfaat, nyang keulhèe doa anak nyang soh. Umi, teukeudi malam nyoe trok Malik Mawon, karena lhèe macam nyang sajan. Lôn tanyong, soe trép udép di donya ngon di akhirat? Meunyoe trép di akhirat, beu le tamita donya, peue beu le akhirat? Meunyoe beu le akhirat ot malam nyoe nyang ka trok neujak keunoe, ci jaweueb peue le ka neumita donya atawa le akhirat? Coba bayangkan, abang lôn, para pemuda bayangkan. Umu nyang ka malam 24 jeuem, ci bayangkan keudroe, padum jeuem na watèe keu Allah. Nyang na seumayang siuroe simalam limong boh watèe 10-10 minèt, 50 minèt, taroklah sijeuem. Sama dengan siuroe simalam watèe tanyoe keu Allah cuma sijeuem. Ci bayang sithon 10 uroe sama dengan 360 jeuem. Oh tabagi 24 leubeh, kureueng-kureueng leubeh 15 uroe sithon. Umu geubri lé Allah hanya 5 Ramadan ka saleh that gohlom. Kupeue neubeudôh neujak beuet abang-abang lôn nyang muda-muda, pakon payah tajak beuet? Tarkut ta'allum ismun kabir. Tinggai beuet dosa besar. Maka beudôh, karena nyang tapuwoe akhirat nyang pertama sadaqatin jariyatin, sedekah jariah. Maka nak na sedekah jariah, beu le tanyoe infak. Nyan ci bayangkan droe nyang agam-agam dubna abéh péng sithon, soe le abéh keu rukok ngon saboh bungkôh 20 ribèe kali sithon, 360 uroe kali 20 ribèe, 7.200.000. Sithon keu rukok 7.200.000. Seudeukah meureutoh ribèe kan. Sithon 7.200.000 keu rukok, ya Allah, reutôh ribèe keu aneuk yatim. Na pernah sithon 2.300.000 saboh kaméng lôn keureubeuen? Tidak. Dunia, jadikan dunia sebagai contoh untuk akhirat. Ya Allah, lôn uroe nyoe ot nan-ot nan han ék lôn jak ngon tapak, ya Allah, peureulèe keu honda pakiban, ya Allah, lôn di mahsyar singoh, ya Allah. Tapak lôn hana silop, ya Allah, sedangkan lôn gohlom na kendaraan buat lôn akhirat, ya Allah. Jadikan dunia contoh buat akhirat. Ilmu, innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafiluhul makhafah. Ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang tamita semakin na ilmu, semakin taat keu Allah, semakin alim. Malam nyoe Abu neubuka pandangan mata, neubuka hati. Ya Allah, dubnoe 50 ka lôn umu, 60 ka lôn umu, ya Allah. Dubna na ileumèe lôn turi droe, ya Allah. Pakon siminggu sigoe pengajian hana lôn jak u blang, neujak u glé ini itu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sawét meuhektar tinggai, rumoh meutingkat tinggai, moto mewah tinggai, peurumoh lagak tinggai lam dunia, kita menghadap Sang Khalik, yaitu Allah. Di manfaat nyang keulhèe doa anak nyang soh, han item saleh aneuk meunyo hana lam didikan agama. Na saleh ikak? Na saleh boh kruk kana? Nyang ka teupeue bèk neupeugah bak ngon, malèe teuh. Ha, ka leupah lôn peugah teuh. Ya Allah, Nabi, ya Allah, aneuk lôn siap. Pakon gohlom saleh-saleh. Saleh nyan cetak, lôn peugah contoh lagèe ureueng peugah boh lu, boh manok, mantega, tupông, saka. Neupasoe lam blender, neukaphuk, neupasoe neucetak boh lu. Watèe masak geukheun boh lu. Bahan-bahan boh lu neupasoe lam gaôi beujeuet keu boh lu, hanjeuet hai bang. Cetak bhôi. Meunan cit neumeudoa aneuk beumeukuboh-kuboh i babah beusaleh, iji hana neujok bak dayah, hai tem saleh hai bangai. Nam phom. Alah teungku wék-wék dayah saleh keudroe. Aneh saleh. Peue maén tuyul dan bakyul nyoe? Ah, meunyoe pengen aneuk saleh, mak yak jok u dayah. Nyang agam jeuet keu teungku agam, nyang inong jeuet keu teungku, han jeuet teungku inong, jeuet inong tu. Bayangkan mak aneuk droe di dayah jak beuet 10 thon. Dikala droe neuwoe bak Allah, ijih jak beuet di Kuta Krueng, ijih jak beuet di Bireuen dan blah deh, insya Allah. Bayangkan, orang-orang saleh datang, tapi mak dubnoe Meuninggai mak dosen, aneuk murit dosen hana ijak mak berbondong-bondong saat jenazah, tidak. Hana mak. Maka mak, jak jok aneuk u dayah. Leupah droeneuh woe bak Allah, aneuk digisa u dayah malam Jumat dibaca Yasin. Ya Allah, neupeujeuet pahala Yasin nyoe, ya Allah, keu mak lôn. Pahala Yasin nyoe keu lampu lam kubu mak lôn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يس والقرآن الحكيم. Mak, meuseu lagèe aneuk leupie dada neupeuham, mak. Teunang até neupeuham, mak. Kesempatan buatmu untuk mencari syurga Allah, mak. Jangan jadikan anakmu jembatan bagimu menuju neraka. Ho ka ayah ban doa aneuk saleh, meunoe doa. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من خزي الدنيا وعفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة الله بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن والمسلمين. يا الله يا غفار اغفر لنا والمسلمين. يا الله يا رحمن ارحمنا والمسلمين. ببركة مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Umi, jeuem 11.30 lewat 5, lôn ék meunoe poh 9 lewat 5, leubeh kureueng leubeh mak 2 jeuem setengah. Bahasa lôn ka meu'ah. Ka, Umi, harapan lôn doa keu kamoe, ka seulamat bak kamoe jak, beuseulamat bak kamoe woe. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Warahmatullahi wabarakatuh.